Ирыстоны хъӕуты хсӕн кадджын бынат ахсы Джызӕлы фӕрныг хъӕубӕстӕ. Ацы хъӕуӕй бирӕ рӕсугъд, кадджын ӕмӕ номдзыд адӕм рацыд. Абон уыцы адӕмӕй сӕ кӕцыдӕр хай кӕд хъазуатонӕй фӕллой кӕнынц алы ӕхсӕнадон куыстыты канд Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма суанг фӕсарӕнты дӕр, уӕддӕр сты Ирыстоны фарн ӕмӕ цӕсгом. Не хсӕн чи нал ис, уыдон та сӕ куырыхон, дардмӕуынаг зондахасты руаджы сӕ фарн ныууагътой сӕ фӕстагӕттӕн. Алы хъӕуы дӕр цыдӕр хорздзинад, йе рджызӕлмӕ та ис уыцы хорздзинад. Кӕмфӕнды куы аджызӕйлаг адӕймаг, ӕппӕлӕнырдӕм ӕй нӕ дзурын, уӕддӕр нын ныр сой радта ӕмӕ йыр мах аххос нӕу. Ӕмӕ вӕййӕм, куыд фӕзӕгъынц, хъуыддаджы тӕккӕ астӕу. Ӕмӕ нӕ уарзынц уый тыххӕй. Цӕмӕй арт дӕргъвӕтин рӕстӕг судза, уый тыххӕй хус сугты сӕр ӕвӕрынц хус къалиутӕ. Цалынмӕ бынӕгтӕ фӕсудзынц, уӕдмӕ уӕллӕгтӕн сӕ мидӕг ахъары цӕхӕры тӕфт ӕмӕ та арты взӕгтӕн сӕ хъазт фӕцырендӕр вӕййы. Цӕхӕрцӕст фӕсивӕд Джызӕлы кӕд нӕ уыд, кӕд нӕ хъуыст йӕ зӕрдӕмӕ хъазт, ӕвзонг курдиӕтты ӕрбамбырд чындӕуыд ӕмӕ сӕ ныггуыпп ласта арт. Бирӕ азты размӕ джызӕйлаг фӕсивӕды зӕрдӕты цинӕй ӕмӕ цӕхӕрӕй цы арт равзӕрд, уый фӕлтӕртӕ зынаргъ хӕрзиуӕджы хуызӕн лӕвӕрдтой кӕрӕдзимӕ ӕмӕ йыл алы ног фӕлтӕр дӕр хъардта йӕ арӕхстдзинад, хъахъхъӕдта йын йӕ кад, хистӕртӕ аудыдтой кӕстӕртыл, рӕдауӕй сын амыдтой кафын ӕмӕ зарын, амыдтой ирон ӕгъдӕуттӕ, ирон ӕфсарм. Хорз ансамбль уыди, арт дӕр уымӕн сыгъди, арт. Ӕмӕ артау цӕхӕр калдтой, цӕхӕр. Мӕнӕ сӕм дӕн Ленинграды. Иу хорздзинад Иджелы фӕсивӕдмӕ, ӕмӕ кӕрӕдзиуыл хорз хӕцынц. Тынг хорз хӕцынц кӕрӕдзиуыл. Факел рахаста ӕппӕрццаг мӕнӕ ацы сценӕйыл рахаста Моргуаты Елбрус, Викторы лӕппу. Ӕмӕ ахӕм адӕмы зӕрдӕ ӕцӕгӕй арты хуызӕн ссыгъди сӕ зӕрдӕ. Мӕнӕ факел куы рахаста йӕ къухы, афтӕмӕй бӕрзондӕй систа ӕмӕ афтӕмӕй къахфындзтыл кафгӕйӕ. Иннӕтӕ йӕ алыварс симынц афтӕмӕй ӕмӕ Хосы бонӕй фӕстӕмӕ хосы рӕсугъддзинад Джызӕлы ансамблы аивады хсӕн нал бамынӕг ис. Джызӕлӕн ном скодта, чидӕриддӕр дзы архайдта, иу дӕр дзы фыдгӕнӕг нӕ рауад, иууылдӕр ууыл архайдтам. Агид бригадӕтӕ дзы уыди, ацыдыстӕм, мӕнӕ фӕсивӕд зонынц иууылдӕр нӕ хистӕртимӕ. Фӕндзай цыппӕрӕм азы бацыдтӕн кафджытӕм ӕмӕ ердыгӕй райдыдтам. Ме ацыдыстӕм попутно, нын машинӕтӕ нӕ уыди, ме попутно сбадтыстӕм, ме Дӕргъӕвсмӕ бацыдыстӕм по району, Хъобанмӕ, Дзуарыхъӕумӕ, алы ран дӕр уыдыстӕм, ацыдыстӕм-иу фистӕгӕй ӕмӕ концерт радтам дружно. Диссаджы фӕсивӕд нӕм уыди, диссаджы фӕсивӕд хорз уыдысты тынг. Ӕмӕ размӕ цыдысты. Ахӕм рӕсугъд хистӕртӕ уыдысты, мӕ сӕм-иу лӕг хӕлӕг кодта, стӕй-иу уже репетицимӕ куы рбацыдысты, мӕ-иу ахӕм разӕнгардӕй мӕ зӕрдӕрухсӕй куы кафыдысты, уӕд-иу мӕхимӕ афтӕ хъуыды кодтон, цымӕ ӕз дӕр уыцы карӕнмӕ куы бацыдтон, цымӕ ӕз дӕр афтӕ уыдзынӕн. Сӕ алы рацыд дӕр уыди бӕрӕгбон. Кӕмфӕнды дӕр-иу куы кафыдысты ӕмӕ-иу кӕм лӕвӕрдтам концерт, уым. Бирӕ ӕмӕ даргъ уыдысты арты сфӕлдыстадон фӕндӕгтӕ. 1933 азы Джызӕлы хъӕуы хицау Дойаты Купи ӕмӕ скъолайы директор Торчынты Георги ӕхсызгонӕй сӕмбӕлдысты хъӕубӕсты фӕсивӕды хъӕппӕрисыл. Ома, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа Джызӕлы колхозы фыццаг хихъӕппӕрисадон кафджыты къорд. Разамынд ын хъуамӕ лӕвӕрдтаид йе рдзон курдиат бирӕвӕрсыг кӕмӕн уыд, уыцы поэт, композитор, фольклорист, скъолайы ахуыргӕнӕг Дзӕхаты Темырхъан. Уый тынг зӕрдиагӕй куыста кафты алы фӕзилӕн ӕмӕ змӕлдыл дӕр. Стӕй ма фыста зарджытӕ. Уыдонӕй ӕппӕты зӕрдӕмӕхъаргӕдӕр рауад зарӕг «Колхозмӕ, колхозмӕ лӕппутӕ», зӕгъгӕ, уый абон дӕр бирӕтӕн зонгӕ у. Бӕллицты базартыл тахтысты джызӕйлаг лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ. Сӕ фылдӕр-иу хуынд ӕрцыдысты иу сыхӕй иннӕ сыхмӕ. Ӕмӕ-иу фӕсӕмбисӕхсӕвтӕм хъуысыдысты ирон фӕндыры алымыты зӕлтӕ, цинхӕссӕг зарджытӕ, кафджыты ӕрцтох. Уымӕ гӕсгӕ кафджыты къорд ӕрӕмбырд кодтой тахт. Фӕлӕ архайджытӕн хъуыдис фыдӕлты ирон дарӕс, нӕлгоймӕгтӕн цухъатӕ, куырӕттӕ, хъаматӕ, хӕдбынтӕ ӕмӕ бухайраг худтӕ, сылгоймӕгтӕн разгӕмттӕ, ӕгънӕджытӕ, камаритӕ, худтӕ. Ирон дарӕс зӕгъынц, ӕмбырд кодтой хӕдзари-хӕдзар хъӕуы цӕрджытӕй, сыхаг хъӕутӕй. Цыбыр рӕстӕгмӕ ӕрыгон коллектив сӕвӕрдта алыхуызон кӕфтытӕ ӕмӕ афтӕмӕй райдыдтой сӕ фыццаг гастролтӕ Ростовмӕ, Тифлисмӕ, Чъребамӕ ӕмӕ Пятигорскмӕ. Къорды репертуары фылдӕр уыдысты ирон традицион кӕфтытӕ, уӕлдай цымыдистӕ-иу адӕмы бафтыдтой сюжетон кӕфтытӕ. Ноггуырдыл номӕвӕрды кафт, Аланты чындзӕхсӕв, фыййӕуттӕ сӕ фӕллад уадзгӕйӕ, уарзӕтты фембӕлд. Уыдон ахӕм рӕсугъд кӕфтытӕ вӕрдтой, сой сывӕрдтой, артыты кафт, йӕ нартыты кафт, сывӕрдтой афтӕ театргонд сывӕрдтой авдӕны бӕрӕгбон, ноггуырды бӕрӕгбон, уый стыр Хъобаны комы уый стыр бӕрӕгбон уыди. Афӕдзы гуылы кафт, стӕй дзы уыдис мӕнӕ Джызӕл арт нӕ хуины, мӕ йодонӕн сӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, сӕ шапкӕ, йӕ худ, йӕ хомӕй бӕрӕг кодта, йӕ хомӕй бӕрӕггонд уыди ӕмӕ нӕм ӕртӕккӕ мӕнӕ куыдӕй зӕгъон иронау, фӕлӕ йӕ факел чи у, мӕнӕ уарт кӕм рахастой нӕ лӕппутӕ, Хиосы кафт сывӕрдта Уарзиаты Хасмел ӕмӕ уый вообще дӕр сӕ диссаджы кафт дӕр та хуынди Хиосы арты кафт. Кафыдыстӕм мах симд, зилгӕ кафт, кӕсгон кафт, стӕй уыд одиночный. Мӕн афтӕ ӕркъуырӕй дӕронӕй ӕмӕ стын кӕм акафут. Мӕ куыстытӕ-иу куы бакодтон Альбинӕ, уӕд-иу ацыдтӕн клубмӕ мӕ фӕллад уадзынмӕ. Ӕмӕ-иу мӕхи уым аирхӕфстон хорз адӕмты къухы. Клубы хицау чи уыд, уый мемӕ кафыди. Иууылдӕр-иу куы рахызтысты, кӕд мӕ исчи рахона, уӕд акафдзынӕн. Куы ничи мӕ хона, уӕд сын ӕмдзӕгъд акӕндзынӕн. Тынг дзӕбӕх кӕрӕдзи ӕмбӕрстам, тынг дзӕбӕх концерттӕ лӕвӕрдтам ӕмӕ уарзтон тынг ахӕм хъуыддӕгтӕ тынг уарзтон. Бон-иу колхозы куыстон, изӕртӕй уырдӕм ссыдтӕн. Адӕмон кафты къорд фӕстӕдӕр сси нӕ республикӕйы адӕмон кафты сгуыхт ансамбль «Арт». Йӕ бындурӕвӕрджытӕ Баймӕтаты Нинӕ, Солтанты Боци, Бӕтӕгаты Къоста, Пхалӕгаты Агыса ӕмӕ Гсан. Пхалӕгаты Зинӕ, Тлаттаты Катя, Сланты Къоста, Дойаты Саша, Хадыхъаты Зинӕ, Галазты Виктор сты сӕйраг ныхасы аккаг. 1934 азы уӕды ӕрыгон арты коллектив бацахста фыццаг бынат Пятигорскы кӕронбӕттӕн ӕркасты ӕмӕ нымад ӕрцыд хуыздӕр хихъӕппӕрисадон коллективыл. Уый фӕстӕ кафджытӕ хуынд ӕрцыдысты Мӕскуымӕ, ӕвдӕм ӕппӕтцӕдисон съездмӕ. Уырдӕм ӕрвыстой бӕстӕйы хуыздӕр коллективтӕ ӕмӕ Джызӕлы колхозы кафджыты къорд дӕр бахауд уырдӕм. Съезды делегаттӕн колхозты минӕвӕрттӕ хъуамӕ равдыстаиккой сӕ цин, сӕ амонд аивадон сфӕлдыстадӕй. Мӕскуымӕ чи ацыд, уыдонимӕ уыдысты Баймӕтаты Нинӕ, Солтанты Бодти, Бӕтӕгаты Къоста, Пхалӕгаты Зинӕ, Тлаттаты Катя, Сланты Къоста, Дойаты Асатин, Галазты Виктор ӕмӕ Хадыхъаты Зинӕ. Съезды райдианмӕ ма 12 боны хъуыд, афтӕмӕй ныццыдысты джызӕйлӕгтӕ Мӕскуымӕ. Хъуыдис ма бахуыйын цухъатӕ, куырӕттӕ, разгӕмттӕ концерты агъоммӕ. Арӕх-иу ӕрымысыдысты къорды архайджытӕ, иу бон сӕм сӕ фысымуатмӕ Мӕскуыйы Сталины фӕдзӕхстмӕ гӕсгӕ Серго Орджоникидзе ӕмӕ Анастас Микоян куыд ӕрбацыдысты. Сӕ мӕгуыр фадыварцмӕ сын куы ӕркастысты, уӕд хӕдахуыр артистты аластой Мӕскуыйы стыр дуканитӕм ӕмӕ сын загътой, равзарут уӕхицӕн уӕлӕдарӕс, цыдӕриддӕр уӕ хъӕуы дзаумайӕ къахӕй сӕрмӕ. Ансамблы архайджытӕ дзаумӕттимӕ райстой бирӕ хъуымӕцтӕ. Уыдонӕй бахуыйын хъуыд сценикон уӕлӕдарӕс. Сӕ амондӕн Мӕскуыйы цард чызӕйлаг зындгонд хъӕздыг сылгоймаг Згъуытаты Куытайы чызг Наталья, хъуыстгонд хуыйӕг. Уый тынг зӕрдиагӕй бавнӕлдта сценикон дарӕс хуыйынмӕ, ансамблы чызджытӕ дӕр ын сӕхӕдӕг ӕххуыс кодтой, афтӕмӕй концерты бонмӕ срӕвдз сты ӕмӕ джызӕйлаг курдиатджын фӕсивӕд Стыр театры сценӕйыл ӕнтыстджынӕй равдыстой сӕ аивад. Съезды делегаттӕ сын сарӕзтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. Уӕд уыцы концерты уыдысты Советон Цӕдисы разамонджытӕ дӕр. Симды фӕстӕ, зӕгъынц, джызӕйлӕгтӕ тымбыл кафт куы ркодтой, уӕд Сталин сыстад ӕмӕ сын лӕугӕйӕ ӕмдзӕгъд кодта. Уымӕ гӕсгӕ йӕ алыварс чи уыд, уыдон дӕр сыстадысты ӕмдзӕгъдгӕнгӕйӕ. Уыцы концерты фӕстӕ ма ӕртӕ хатты ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад джызӕйлаг артисттӕ Кремлы сценӕйыл дӕр. Сталины ныхасмӕ гӕсгӕ Ирыстонӕй уазджыты концертты фӕстӕ ралас-балас кодтой музейтӕм, театртӕм, дуканитӕм ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕм. 1945 аз Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фыццаг бонты тохы быдырмӕ ацыдысты ансамблы архайджытӕй бирӕтӕ, сӕ фылдӕр нал сыздӕхтысты фӕстӕмӕ. Фӕмард хӕсты быдыры хъӕбатырӕй къорды разамонӕг Дзӕхаты Темырхъан. Къорды активон архайджытӕй иу Дойаты Давид дӕр нал сӕмбӕлд йӕ райгуырӕн хӕдзарыл. Хӕсты фӕстӕ иуцасдӕр нал хъуыст фӕндырдзагъд чысыл культурӕйы хӕдзарӕй, фӕлӕ цард цӕрынӕн у. Ӕмӕ уӕд 1946 азы ансамблы куыст сног кӕнынмӕ дысфӕлдӕхтӕй бавнӕлдтой Гуыдиаты Руслан ӕмӕ Хадыхъаты Зинӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы сгуыхт кусӕг Хадыхъаты Хадзыбатыры чызг Зинӕйы снысан кодтой ансамблы аивадон разамонӕгӕй. Ӕрыгон чызгӕй ӕрбацыд ансамбль Артмӕ Зинӕ ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн ис, йӕ цард ын снывонд кодта. Иуӕй тынг дӕсны уыд кафынмӕ, Иннӕмӕй та мадау узӕлыд кӕстӕр фӕсивӕдыл. Йӕ бирӕ къухвӕллой-иу бӕрӕг уыдис концертты уӕлӕдарӕсы цӕттӕдзинадыл дӕр. Зинӕйы руаджы ракодтой фыццаг къахдзӕфтӕ диссаджы курдиатджын сывӕллӕттӕ Акъуаты Зауыр ӕмӕ йӕ хо Фатимӕ дӕр. Бирӕ сты. Джызӕлы кафджытӕ ӕмӕ зарджыты къорд арӕзт куы рцыд, уӕдӕй абонмӕ дзы чи архайдта ӕмӕ архайы, уыдон. Ӕрмӕст сӕ нӕмттӕ сын куы нымайӕм, уӕддӕр цалдӕр равдысты фаг уыдзысты. Фӕлӕ се ппӕтӕй дӕр абон бузныг сты джызӕйлӕгтӕ. Джызӕлы хуыздӕр фӕндырдзӕгъдджытӕй иу уыд Дзуццаты Аокка. Зӕды хуызӕн сылгоймаг йӕ дыууӕ дзыккуйы ставд быды хӕццӕ кодтой йӕ зӕвӕттӕм. Аокка, зӕгъынц, бирӕ уарзта аивад ӕмӕ йыл сӕдӕазӕй фылдӕр куы цыд, афтӕмӕй дӕр ма архайдта концертты ӕмӕ ӕркастыты. Бирӕ азты дӕргъы ансамблӕн фӕндырӕй цагъта Баймӕтаты Нинӕ. Йӕ аив фӕндырдзагъдӕй Нинӕ барухс кодта мингай адӕймӕгты зӕрдӕтӕ. Уый фӕстӕ ма ансамблы цагътой курдиатджын фӕндырдзӕгъдджытӕ Хъулаты Соня, Гуыриаты Розӕ, Куыдиаты Тамарӕ. Нӕ кӕстӕртӕ нӕ царды фидыц, сӕ зарӕг та куы зӕлы. Кӕсут ма сӕм, куыд рӕсугъд симынц, куыд хъӕлдзӕг у Джызӕлы. Кафгӕ, заргӕ, нӕ рӕсугъд у Джызӕлы. Ӕрттив нӕ уарзон хъӕу, ӕрттив нӕ цины залы. Мах бирӕ уарзӕм дӕу, нӕ райгуырӕн Джызӕл. Кафджыты къордӕй уӕлдай ма клубы уыдис адӕмон инструментты оркестр, драмон къорд ӕмӕ зарӕггӕнджыты къорд дӕр. Цӕргӕс йӕ базыртӕй бӕрӕг у, сӕрибар арвы бын тӕхы. Хӕм уыди ахӕм зарӕггӕнджытӕ, махӕй хистӕртӕ уыдысты Лохаты Жорик, Хъодзаты Жорик, Хӕдзарӕгаты Махар, кӕцытӕ зыдтой зарджытӕ тынг хорз, мӕнӕ Ӕлдаттаты Къоста, зӕронд зарджытӕ цыдӕриддӕр хъӕбатырты зарджытӕ, уыдон тынг бирӕтӕ дзӕбӕх зыдтой. Мӕ цӕмӕй мах хъуыстам, Моргуаты Елбрус, уый дӕр гыццыл хистӕр уыд мӕнӕй. Мӕ сӕм хъуыстам, нӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди. Хер хъырнт цы у ӕртӕккӕйы бирӕтӕ зонгӕ дӕр нал кӕн. Уӕд рӕстӕджы та уынджы дӕр зарыдысты уынджы. Изӕрыгон-иу рац, мӕ та кӕс, мӕ къордгай лӕууыдысты мӕ иу зарыдысты. Мӕ сӕм хъуыстам, уагътой нӕ рацӕут мӕ бахъырнджыгмӕ. Нӕ слух куыд амыдта, уымӕ гӕсгӕ сындӕггай-сындӕггай ӕрфидар и уыцы музыкалон хъуыддаг лӕджы зӕрдӕйы. Хӕстон лӕг гӕдӕцох хорзӕхгонд ӕрцыд. Ӕз та азарыдтӕн уарзоны зарӕг. Стены афтӕ сӕхгӕдтам. Мӕ иуырдыгӕй лӕппу уыди, иннӕрдыгӕй ӕз. Ӕмӕ мемӕ зарыдтӕн. Ӕз ӕм зарыдтӕн. Мӕ уарзон стъалӕ кӕдмӕ ссӕудзынӕ Германы хӕстӕй? Мӕ мӕм уый ӕрбазарыди, уӕд. Тыхсгӕ ма кӕ, мӕ уарзон, Берлины кӕрты, дам, хъуамӕ мах скӕнӕм ирон симд. Дам, уӕд фӕзындзынӕн. Уый та ӕз зарыдтӕн. Ӕвзӕр ус нӕ уыдтӕн. Тызмӕг цардӕн йӕхи уаги, ӕвзонг чызг дзы рӕдийаг у. Ды та нырма хӕрзӕгъдау дӕ, рӕдийынӕн хӕрзӕгъдау дӕ. Мӕ фыдыстӕн, мӕ мадыстӕн, мӕ хуыздӕттыл нымадыстӕм. Зын у, цыфӕнды дӕсны кафӕгӕн дӕр адӕмы раз йӕ арӕхстдзинад ӕвдисын. Уый сценӕмӕ кӕсын ӕнцон у, ӕнцон у артистты арӕхстдзинадыл цин кӕнын ӕмӕ сын ӕмдзӕгъд кӕнын. Кӕсын Хадыхъаты Зинӕйы боныг. Францийы Конфалены фестивалы цы кӕфтытӕ хӕссӕм адӕмы размӕ, уыдон хъуамӕ алы бон дӕр цалдӕргай хӕттытӕ репетици кӕнӕм. Къӕхтыл ма тыххӕй лӕууӕм, уӕддӕр 10-20 хатты ахуыр кӕнӕм хицӕн фӕзилӕнтӕ. 1963 азы артӕн лӕвӕрд ӕрцыд адӕмон ансамблы ном. Уыцы хӕрзиуӕг кафджыты къорды архайджыты разӕнгард кодта ног уӕлахиздзинӕдтӕм ӕмӕ дыууӕ азы фӕстӕ систы Мӕскуыйы хъӕууон аивадон хихъӕппӕрисадон коллективты ӕппӕтцӕдисон ӕркасты лауреаттӕ. Уый фӕстӕ райдыдтой гастролтӕ Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕнты алы горӕтты. Арты архайджытӕ ирон аивадимӕ зонгӕ кодтой Украинӕйы, Белоруссийы, Гуырдзыстоны, Польшӕйы, Францийы, Чехословакийы, Турчы ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр фӕсарӕйнаг бӕстӕты цӕрджыты. Стӕй фӕндзӕм азы уымӕздыстӕм Польшӕмӕ. Ӕмӕ Сойы кафтыл, Хачмелы кафт нӕ уыди, ӕмӕ Сойы кафтыл, ома адӕмы хаттӕй исты фольклорон хабар равдисут, зӕгъгӕ. Уыйонг не скодтам, кусарт фыс балхӕдтам, кусарт акодтам, Зинӕ кӕм дзӕбӕх уыд, чъиритӕ скодта, бӕгӕны, физонӕг, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕмӕ куы рацыдыстӕм, уыцы хабӕрттӕ ӕвдисгӕ, уӕд сценӕйы сӕ сӕ тӕф кӕлы физонӕгӕй, чъирийӕ, афтӕ тӕбӕгъыл сӕрмӕ бӕрзӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕмӕ сӕ кафгӕ-кафгӕ ӕмӕ сӕ кафтмӕ гӕсгӕ хӕсгӕ нӕ ракӕнынц, ну, уыдон бутафорск, фӕлӕ мах ӕцӕгӕй. Мӕ фӕсивӕд ӕруадысты ӕмӕ жюри кӕм бадынц, уым сӕ афтӕ сӕ цуры куы ӕрывӕрдтой, уӕд уӕлгоммӕ фӕцӕйхаудтой. Мӕ уӕлӕ фӕрӕт чи? Уыцы фӕрӕт уӕд уырдыгӕй раласта. Фӕтӕн рон дзы федта йӕ Хиосы рон дӕр уый тыххӕй лӕвӕрд ӕрцыди. Зӕрдылдарӕн уыд сӕ архайд Мӕскуыйы Олимпиадӕ ӕстайы уазджыты раз. Сценӕ байгом и махыл. Фольклорный ансамбль мын ахӕм бис уыд, ахӕм ӕмдзӕгъд мын уыди, ӕмӕ сыстадысты иууылдӕр зал сыстадысты. Ахӕм хорз нӕ спрдинат кодтой. Куы ныццыдыстӕм, уӕд поездӕй куы хызтыстӕм, уӕд нын музыкӕ сарӕзтой, нӕ размӕ музыкӕ цагътой. Нӕ афтӕмӕй нӕ уыдыстӕм гостиница Россия-йы. Иностранный адӕм-иу ӕрбацыдысты ӕмӕ-иу мӕ сын-иу кафын кодтой, сын медалтӕ радтой ӕмӕ сӕм ахӕм дзӕбӕх касти, ӕмӕ-иу кафыдысты. Уым дӕр та Джызӕлы нӕхи равдыстам, уже генеральный репетици куы уыди, ӕмӕ дзы уыдысты союзный республикӕты госансамбльтӕ. Ну, уыдон фенын вообще диссаг уыди. Уыцы рӕсугъд костюмтӕ Гуырдзы, Узбекистан, Киргизи, Белоруссийы та мӕнӕ цыма зӕдтӕ уӕларвӕй ӕртахтысты. Ер мах размӕ куыста Березка, мӕнӕ иууылдӕр ӕй зонынц, цавӕр ансамбль у. Уый дон мах размӕ бакуыстой. Иу бон. Мах сӕ фӕстӕ бакуыстам. Мах фӕстӕ куыста ЗОК академион ансамбль зонут уый дӕр, молдавион. Уыдоны фӕстӕ Сухишвили ансамбль. Цы къордтӕ уыдысты, махӕн сӕ уыди. Спортсментӕ Олимпийский деревняйы кӕм цардысты ӕмӕ сын аивӕдты галуан кӕм уыди, уым семӕ кафтысты. 1983 азы Джызӕлы хъӕубӕстӕ сӕхи цӕттӕ кодтой зындгонд адӕмон кафты сгуыхт ансамбль «Арт-ы фӕндзай азы юбилеймӕ. Солисты, знатный звеньевой, герой социалистического труда Тимирби Алагов, народный артист Северной Осетии Ахшарбек Сланов, заслуженный работник культуры Российской Федерации Зинаида Хадикова, заслуженный артист Северной Осетии Мурат Кануков. Бирӕ азты дӕргъы ансамблы архайджыты се сгуыхт фӕндӕгтӕм разӕнгард кодтой зындгонд балетмейстертӕ Къозаты Георги, Соппойты Батырбег, Цӕболты Къоста, Хъантемыраты Зауырбег, Уарзиаты Хадзысмел, Битарты Зауыр ӕмӕ иннӕтӕ. Алчидӕр сӕ ансамблы аивадон ӕмӕ профессионалон рӕзтмӕ бахаста ахсджиаг ӕвӕрӕн. Фӕлтӕртӕ ивынц фӕлтӕрты, кӕстӕртӕ ахуыр кӕнынц хистӕртыл. Кӕддӕр Джызӕлы адӕмон сгуыхт ансамбль ссис канд кафыны ӕмӕ зарыны скъола нӕ, фӕлӕ адӕмы хъомыладон артдзӕст дӕр. Уыцы кадджын хистӕрты сыгъдӕг удты тӕваг хӕццӕ кӕны абон дӕр сӕ кӕстӕртӕм. Ӕз ам кусын 2005 азы ерынмӕ. Ӕмӕ иутӕппӕт сывӕллӕттӕ нӕм уыдис алы аз дӕр 105 нӕм къаддӕр никуы уыди. Нӕм ацы аз дӕр ногӕй ӕрӕмбырд и утӕппӕт. Уый дын нӕм кусы Сохъуырты Валерик, кусы нӕм Моргуаты Юрик, зарӕггӕнджыты къорды, уымӕ дӕр дӕс лӕджы. Кусынц нӕм Дойаты Маринӕ, руководитель, ӕмӕ йӕм уымӕ дӕр кафгӕ чи хистӕр фӕлтӕрӕн чи амоны, уый, ӕмӕ йӕм вӕййы 45-ӕй йӕм къаддӕр нӕ вӕййы. Дыккаг группӕ та сты Дзиуаты Тамичы группӕ, ӕмӕ уымӕ та ис 60-ӕй фылдӕр сывӕллоны. О, дыууӕ группӕйы сты. Ӕз ӕй кӕмдӕриддӕр фӕзӕгъын, Джызӕлы фӕсивӕд кӕд кӕмдӕр ацыдӕртӕ кӕнынц, уӕддӕр ӕнӕгъдау сывӕллӕттӕ не сты, ӕгъдауджын сывӕллӕттӕ сты. Мӕнӕн мӕ цӕсты хистӕр адӕм тынг кадджын сты рагӕй-рӕгмӕ дӕр. Ӕмӕ мӕ нӕ фӕнды, ацы клубы арт фесӕфа, уый. Ӕмӕ мӕ фӕнды, мӕнӕ а дыууӕ боны ныл 85 азы ӕххӕст кӕны. Мӕ мӕ тынг фӕнды, мӕнӕ йӕм нӕ къултыл сӕ рӕсугъд къамтӕ куыд бакӕндзыстӕм, иуыл уже хъуыдытӕ кӕнын, куыд ӕй рӕсугъддӕр скӕнӕм ӕмӕ куыд аивдӕр, ме уадз мӕ дӕлӕ нӕ гыццыл сывӕллӕттӕ дӕр феной, чи нӕм уыди, куыд нӕм уыди, хӕсты ерынмӕ куыд архайынц, куыд кафыдысты, уадз мӕ сӕ иуылдӕр стӕй сӕ хистӕр фӕлтӕр цы рӕсугъд кафыдысты мӕ цы кадджын бынӕтты сты, уыдон та куы феной, ноджы хуыздӕр та уый уыдзӕнис. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ахӕм рӕсугъд хабӕрттӕ дзы уа, уой. Иууылдӕр ардыгӕй ацыдысты уыцы фӕлтӕр. Мӕхъодоны амонд Джызӕлы фӕсивӕдыл ногӕй куыд ныннӕра, ахӕм арфӕ сӕм Хуыцау ракӕнӕд. Мӕнӕ нӕ зӕрды ис, мӕнӕ кӕд фӕкӕсиккой нал фарсӕй исчитӕ, цӕмӕй нӕ хистӕр къорд фӕстӕмӕ ӕрӕмбырд кӕн. Бирӕты фӕнды кафын, фӕлӕ цӕмӕйдӕрты къуылымпытӕ кӕнӕм. Мӕн уыцы къуылымпыдзинад кӕд фӕкӕсой нӕ алфарс, уӕд кӕд Хуыцауы фӕндӕй фӕстӕмӕ нӕ къорд сӕмбырд кӕниккам, уый дӕр мӕ тынг фӕнды. Ахӕм хъару ӕмӕ уӕм ныфс разынӕд джызӕйлӕгтӕ, ӕмӕ куыд никуы бамынӕг уа уӕ цӕхӕртӕ калгӕ арт.